Mahamaya constituency angkang Gaon Chalo Abhiyan asai kiding. Lawrence Ingtia Phan Karbi Anglong Live News Channel pen Lifetime Achievement Award anong e kipajirdam. Karbi Langbi Island Ecotourism Park kijui kilanga dim kang pupon Karbi Anglong arada phan isi birda kimi. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time birtang ton pen arjuponikta. Kivangji Lok Sabha Akili Kahut Assam angkang pi pen setami misen pen hai nang jipu Assam Pradesh Bharatiya Janata Party songatum mangponsi Gaon Chalo Abhiyan jamek state angkang pialong dengponlo. Laso tengpen Karbi Anglong arlo setami bangso Gaon Chalo Abhiyan asai paduponlo. Bangso asaya tengpen Mahamaya constituency angkang arlo bangso Gaon Chalo Abhiyan ajamek misen pen ke pachun ponji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council EM Rite Singh Phan Arpu ke pekpona tengpensi pini Mahamaya constituency angkang along kedo Bampathar Narlongati lapen Matikhala angkang along Kahumri padodam. Bangso Kahumri damaho Jesemet ronga toga no along kedo arara tumalong an sorkar pen ang kipali awarsai do an kipali edji lapen ronga arara tuma kimi water lease along amen ke chethabdun etnangji pupen ke chenglok ke wangji MP kiliga hot BJP racharia songatum koson ben sike ongdung awot pen kache pahai ponangji ma bangso puthak EM inghia sang holapen radang bong chingki chethan padodam. Kidamda porahut rada pharman sorkar pen kipali scheme do an mission pen longloma lapen kiledam de kedo anadima long puthot kewangji porahut ason scheme kipali dam 2G pupen kedanglok rada tum kidu ke sung lapen rong rubaphan ki mission ason do an kipali 2G aphan pupen kedanglok ason alam the rada tum pen chingki chethan pontu. News report Karbi Anglong Live. Karbi akhayang bongpen inut lokit hexer abangphu Department aphan apor kache hodai apuna chak ki choklim kit hexer amethang asai apora tengpen kache klemvet Karbi asai phu aphan ritar lipsi Karbi Anglong Live News Channel pen ason kaprek avert pi pajer pomlo. Kidamtang aningkan Dr. Thorom Singh Teron Dr. Thorom Singh Timung ACF Pranab Terang pen ki chenglok prek jama bang phu aphan avert mate nong e ke pajer pona son thotsi pini thang ni phai kebarni Karbi Anglong Live ahem tunalong Chief Editor Dr. Pankaj Teron Program Coordinator Bikram Teron lapen alangli team atum pen patir piponsi Public Health Engineering Department Government of Assam along Chief Engineer Keman Tang Abangphu Lawrence Ingti abohalong an humri damsi Lifetime Achievement Award 2024 anong e ke pajirdam. Kidamtang Pharokre Sirkebra Trokep Aningkansi Lawrence Ingti Dipurong ni hangalong si Pirthe nang Hachilo. Alang lisar piamen kadom terang pilapen asar buramen Karlitang Langbirik Ingti. Alang li Don Bosco School Dipualong pen lo ke Charlie Pangchengsi Pharokre Sirkebra Trok Sikebra Trok Aningkan HSLC Angdeng Chepaun Ponlo. Lapen St. Anthony College Silong pensi akang toyang deng ke Charlie Chepatanglo. Bangso P. Jorhat Engineering College pen Civil Engineering Chepa Undunsi alang li Henlo Karbi akhayang bong pen Civil Engineering ke pas chinga bang phulupusi pang thek ponlo. Pini bangso Avert mate nong e ke pajir pon amai solong Dr. Jayanta Rongpi Abarim MP Dr. Dharam Singh Teron Padma Shri awarded Dhaneswar Ingti MSc Dr. Mongwe Rongpi Professor Nobin Terang Abarim Principal Difu Government College Rongbong Rongpar Additional Director Sericulture Bidya Inghi Romon Rongpi lapen kapre katum chitong dunsi misen penjai mek pichun pon. Selain pini nilai pandang pajir ke actually nilai ta pian si jenis lah, nilai laswa channel pan kurang tu pupo lapen jago lapuan sose laswa channel papang tangonang ekdom up to mana di television daily an paling daming nang pusi
นี่ลีเกกำมัดไทยหรอแล้วเป็นแกก็บัดกี้เกนั่งตุมุเป็นแต่ดักสิดุแล้วสปอร์ตสิดังตุมตาจุยลงนะนี่ลีเป็นบางแกนิงเย่ไทยตาเพียงเดียวหรอนี่ลีแต่นิงเย่กันหรอปัดลานอีกแบบ live afana bangke nilige chorolo athe labangso channel pen bangke karbiang long first chief engineer la pen first engineer akhe Lawrence Singh tipana bangke karcho ponjia program nang litum ke deng ponlo la sinang tipana bangke chorolo la pen first engineer lo first chief engineer lo alang li bangke karbi ovekimi tum phan jesme bangke toar ke jadu na manglo non akai hut bangke kilo Charlie atum hello ke nogbelo sikhya nogbe nona bangke alangli engineering line along technical line along bangke ke japon lo lapela bangke ituma karbi akhya phana bangke nogbe alangli Karbi Anglong life panel tum Karbi society made Karbi Anglong Karbi Arat phan pada Karbi society phan penang an nong mekewan lapen penang an cepaduk Karbi society phan isi example ki pithek abang phi tum phani tum ningkan penang an ningkan panel tum nong ipajir bom mate recognition mate appreciation si pi bom ti la sinon bangke bang pho iklo bang trok iklo la so frang ni tum bang pho phani tum Karbi Anglong live hen pen la so appreciation mate lifetime achievement award tum pi iklo la si pinistame ningarong lo engineer Lawrence Singh T alangli phansame jo dak alangli biri long wang pensi litum arjo long lo la so si ningthelo la son thot si litum lanso se Karbi Arat mate Karbi Anglong Arat lo pirthia dang somindar long ke do Karbi Arat finance tame nong mekewan tuma phan litum lanso se mo non pis tame la son appreciation mang litum bajir big bomji News Report, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong along kido nong kache thangplong Karbi Langpi aroi dikisira rong adung heralong Langpi aroi along amat Karbi Langpi Island Eco Tourism Park kijui kilangadim kangpu pon. Patumi thang ni phaisir kebarni Ramsing Dogbi pen arisang hotum chelang ponsi Karbi Langpi Island Eco Tourism Park in Puponlo. Lason si bangso kang pupona cha megalong aluhi amana peng pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bay lakhai si Dwaramla Constituency VDC Chairman Gozen Crow la pen kit hekiding rong asart hetum chitong dunriti. Labangso kang pupona cha megalong Karbi solang doara da phan sitami labangso dimalong kijoi kelang dam chia phan chuning ripon padu. Lason si kit hekiding atum pen sitami alang litum la puson kamatha pon pen kasilam pon ki isi ke mesenang theklo pusi hok pondo. Lasi Karbi Anglong along ke kijoi kelang adim dopik lasi lason matha pen adim ke pangthai pon chia phan sitami chuning ripon rintilo. Kijoi meme adim dopik lang le chingnui ta dak lang tamme pe lapen kechu na bar sai ta lang litum bi pon lo lasi choro lo lang litum han lason litum dak boithang so habar long lason kijoi adim kijoi kelang adim kaselam pon thek lapen adim kapang thek pon thek pot labang so committee mate atim dum han choro par peglo লাদাখ হিলোবিং হিং পেন কে বাং তুম টুরিস্ট তুম পর্যটক আতুম সমি লাদাখ টেন পেন কে দো আওয়ার সাইড জি লাপেন লাদাখ লাসন ব্রেকফাস্ট পেন চেংলক লাসন দাক কে দো কে থাক ডিনার লাসন কিছু আওয়ার সাইড দো পো লাসি পেনেং বাঙ্গানিল তুম কে পাং চেংলাং লাসি মনেং পেনা বাংকে অক্টোবর লো মেনা বাংকে দাক বাংকে কার্বি হেমতুন সিনিল তুম বাংকে কিম বনজি বসি মাথা Chinthong pen hemari rong par Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong arlo kedo Wushu Association atum pen pini pherangkya mai padopon kedam tanga porhood state along ke paman pon Wushu championship along West Karbi Anglong district pen ke cheng sinong e chepalong dun si puthot national ang deng along an ke pathu dun long chia phan warsai kelong kedam tanga porhood sitami Karbi Anglong aphan Wushu Association atum pen nongmi nangwan pi pomlo Lason thot si non sitami ruve terang pi
อังคลิงติมุงละเป็นจอยทอนพังจุบางเกทอมาตุมสเตทเลเวลลองวูชูแชมเปี้ยนชิพจิปาติดุนทุสิเกจิงซีเกไฮอนองเอจิปาลองดุนทุสิกาเบียขายพันนองเมนังวันปิโลฮาลาปูเจงข้าปัทัวกลามาลองวูชูแชมเปี้ยนชิพทันบังอัพรังรองหังละเป็นกังฮอนรองหังอตุมกิทันกะจิปัดดุกเป็นอาจอกนอนเนชั่นแนลเลเวลลังเดงอันดามิจิปาเลดุนลองจียพันวาร์ไซลงปอนลปุสิเพรังเกียมายลงนิงจีปอนning du ampar ke thego sumar phan ke alang ke ning ke theda du je ke thego sumar phan ke atelian bang khodai ta paves be ubang ge ni tumta ning ke thedu laso long cm sarta nang cherap dun vek po nang chetu dun vek po lan su se tum west kar belong po pelo kar biang long rat assam phan india phan lan su se tum west kar belong pe se represent dun long phan alang ta nang cherap dun po nang chetu dun po ke ning thelu pining ateng lo chuning wenda pining bang ge bathu det lo litum bang pining bathu det lo kun litum sar aprang benda nang rap dun dihina mo penta siti nona bang ge nitum akemang bang ge dong sin litum han nang rap dun un pute non phoi bang ta nang rap dun kha Jasamet non la bangkit homatum national level along kachapati dun ji aphan la pen wushu championship ka charlie ji aphan aja ton hai hui nang rap dun asonte anso se paprang dun thu unla lasi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang pen Jasamet akirap nang pidun lote anso se paprang dun thu unlang pusi aprang rong hang pen chuningri padupon sunge do figlo la kachari bendang lock instrument ka we globe away pedding away tur bhanta away kaching rak side la pen practice punon la lam so practice away ke le la pen practice nang over adap earning sam kit adap rang ke thor ke kadnang earning sam practice lan ta nikane thamlo remun stami pinning bangke undum chilo first la golaghat district long si chipati lo hada haidon dalo la ben chiklo yon hada haidet benefit chiklo yon uthot trial lo sing ko dakta chipa undum si Halapu wushu championship along kachapati dun vek angkling timung ruveterang pi joython phangcho tumpen dame non national level along kachapati dun chi aphan dihinamu kadure dokokajok man ke dok Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang aphan phirang ke thingno long pen kachuning rialam the nang chipaklang dun dongkamukam ben wiki be Karbiang long live Tang tepini Karbi Prime Time berta ke lapuan sekang tonik lo ajuk kini